Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan na ku ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi ne man sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Mayap a yabak pu. Kanta tayung dalit a pamuklat. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kanyang kapurihan'y manatili magpakailanman. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kanyang mga anak. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kanyang kapurihan'y manatili magpakailanman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, aduan ta king Ginu ing pakalulu na karing kekatang kasalanan. Ginung Jesus, ika ing pagdulapan da ring sisisi at magbayung bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing pepatawad karing kasalanan nang Magdalena, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mibabayung lubus at gagawang bayung lelangan karing makisanmetung keka, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamakiyagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kaniting misa, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat king karelang tinggap a regalu ning bie, regalu ning kebaitan, di Mario Musni, Noel at Primitiva Santos. Antimurin, pakipangadi tala ring kapatad tang masakit, lalung-lalu na i Nestor Sumang. Pangadi tala naman ding kapatad tang meyangu bie, lalung-lalu na di Pasensia Batu, Adoracion, Juan Alberto, Jose, Angela, at ding sablang kaladua king purgatorio. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu minuna ning pigkatiwala kang Maria Magdalena, ing masayang balita ning keyang pamanyubling mebie. Kapamilatan ding keyang panalangin at alimbawa, apasyag mi sana king i Kristo ya ing mabie ming Ginu, at misan a aldo akit mi ya king ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Umunang pamamasa. Pamamasang ibat king dalit ding sablang dalit. King kakung kama neng bengi, kakapkapan ke ing palsinta ning pusu ku. Panintunan ke, dapot alayu e ke akit. Mibangun ku uli nita at linibut ku king siudad, karing dalan at karing plasa, penintun keng palsinta ning pusu ku. Penintun ke, dapot e ke ikit. Ding guardia, adagpuan da ku king pamagronda ra king siudad. At nekung kinutang karela, e ye ikit ing palsinta ning pusu ku? E ku pa man mirayu karela, inyang atuklasan ke ing palsinta ning pusu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kaladua ku maoyak keka, O Dios a Ginu ku. Ing kaladua ku maoyak keka, O Dios a Ginu ku. O Dios, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan. Ing mabilug kung pangatau maoyak keka. Ing kaladua ku pagnasan na ka, mengari kang melangi at mengabtak a gabun maoyak keka. Ing kaladua ku maoyak keka, O Dios a Ginu ku. Paintulut mu ing akit da ka king banal mung santuario. Pakit mu kaku kaligayan mu't kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang e palak kening bie ku, inya pupurian da ka. Ing kaladua ku maoyak keka, O Dios a Ginu ku. Pasalamatan da ka kekaban ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya, antimo ning ating fiesta. Dalitan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Ing kaladua ku maoyak keka, O Dios a Ginu ku. Uling parati mu kung seupan, king lilung ding pakpak mu, karin masaya dalit ku. Keka e ku bisang kawani, uling liligtas da ku ring gamat mu. Ing kaladua ku mauya keka, O Dios a Ginu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Wikain mu, poon nakikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun ning mumunang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Inya milayi ya at minta ya kang Simon Pedro at king metung a alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kinua re king kutkutan ing Ginu at e mi balu nung nu re binili." Makatalakad yang manalangin i Maria lual ning kutkutan. Dinuku ya kabang manangis ya at linawe kilub ning kutkutan. Atin yang ikit a duang anghel a makaimalan maputi. Makalukluk la king pibilianan king bangke nang Jesus. Ing metung king kabuntukan na at ing metung king kabitisan. Kitnan de, "Babai, bakit kikiak ka?" Mekibat ya, "Kasi kinua re ing Ginu ku at e ku balu nung nu re dela." Pangasabi na niti, melikid ya at ikit ne i Jesus makatalakad ya karin. Dapot e na balu king ita ya i Jesus. Kitnan neng Jesus, "Babai, bakit manangis ka? Ninung panintunan mu?" Balu nang Maria, ya, bala nang Maria ing ya ing hardineru, inya sinabi na, "Nung ikang kinangwa ke ya Ginu, sabian mu kanaku nung nu me dela at kuanan ke." "Maria," nganang Jesus keya. Inarapan ne at sinabi na, "Raboni," ngana wari king Hebreo, "Maestro." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus keya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa, dapot munta ka karing kapatad ku at sabian mu karela ing king paitas na kung magbalik kang Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at king Dios yu." Inya pintalan na lang Maria Magdalena ring alagad at sinabi na karela, "Ikit ke ing Ginu." At sinabi na karela ing pasabi nang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu naman. King English translation na ning kekatang Kapampangan pamamasa ngeni, sasabian na ing, "Do not touch me," ngana. Kaybat ngana king kekatang Kapampangan, "E mu ku tatagkilan." Actually, clinging ya ing talagang translation. "Do not cling unto me," ngana. "Do not cling unto me." Buri nang sabian, nung pakalawen tayang masalese ing buri nang sabian Jesus, mag-move on na ka. Uling munta na ku king Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at king Dios yu. Mag-move on na kayu. At kailangan talagang i-give up yu na pamu ing panga-cling yu, masyadu yung pangapakat kanaku o dependent king kanakung presensya anting mabie o king kanakung katawan, o king kanakung katawan anting tau. So, buri nang sabian ni Jesus, kailangan ku nang lakwan da na kayu, uling isundu yu ne ing obra, isundu yu ne ing misyun. At yan pu siguru ing buri ku sanang i-focus tamu king kekatang pamibule king piyesta nang Santa Maria Magdalena. Na kadalasan, itamung tau, masyadu tamung makapakat king Apung Ginu na akalingwan ta naman itang kekatang dapat misyun, itang kekatang dapat gampanan. Wa, kailangan ing pane meng kasabi ning Apung Ginu, kasanting na nita, pane kong misasabi. Pero para kanaku, anya mu pakisabian me, uling re-report mu mu kaya itang gewa mu, itang balak mu pang gawan, anting metung a talasalpantaya. Uling ita ing buri nang gawan tamu ning Ginu. Anya pensa inutus na kang Maria Magdalena king kekatang ebanghelyu. Ing papapuntalan na la ngana. Dapot munta ka ngana kang Maria Magdalena, munta ka karing kapatad ku at sabian mu karela king paitas na kung magbalik kang Ibpa ku. So I will go now. Move on. Magumpisa na kayu. You have to move. Magumpisa na kayu. Uling ayari ku ne ing misyun, ikayu naman ing manyundu. So, ita ing pagawa na karing alagad na. Ita ing pepagawa na naman kang Maria Magdalena. Nya, yan pu siguru ing kekatang i-check ngeni king kekatang ebanghelyu o king kekatang pamibie-bie. Nanu na mung gewa ku? Nanu na ing sindu ku o inumpisan kung misyun para king Apung Ginu? Tandanan tamu pu, ita ngan atin tamu pung dapat gawan para kaya. Atin ta ngan pung misyun. Kalupa na mu pu ing keko pung organisasyun bilang third order dening Carmelites. Anang kasanting ing makasimba kayu pu every Thursday, kasanting na pu niyan. At every Thursday, mititipun kayu para king kekayung organisasyun. Pero, anu mu namang kasanting sana nung atin kayung agagawa, asasaup, anting organisasyun para kang Jesus. Uling iting talagang nasa na ning bie tamu. Lelangan na katamu, bang kanita, itamu mu naman ing magobra para king kasalpantayanan, para king kabanalan. Aliwa mu pu ikayu ing magbanal. Aliwa mu pu ing sarili yu ing pabanalan yu. Nune ing kaparang tau. Detang taung yarap na kekatamu ning Apung Ginu. Ila ring buri nang magbanal. Ila ring buri nang saupan tamu ning Apung Ginu para pabanalan tala. Nya, yan pu siguru. Ulitan ke pu, king kekatang kapagmasusyan ngeni, i Maria Magdalena, yang minunang menakit kang Jesus king kayang pamanyubling mebie. Pero that's not enough. Belita na. Belita na nung na mabie ya i Jesus. Belita na na i Jesus a paninayan tang datang sinubli neng mebie. At ngeni, itamu naman ing manyundu. Nya, i Maria Magdalena, ya ing maswerteng minunang memalita at menakit king sinubling mebie Ginu. Amen. Panalangin ning balen. Pakamalan kung kapatad, ing mipakung Kristo metung yang sagabal para karing dakal at tune kamuritan para karing aliwa. Manalangin ta king Dios ban ibuklud no ring kekatang mata at atuklasan tamu ing dibinu nang kabiasnan. Ngatang manalangin. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Ginung Jesus, bina mung masampat gimpanan ing obra nang Ibpa mu, inya ring mapagbalatkayu at masikanan a tau, inaus da kang lapastangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Mapamakalulung Ibpa, pepakayayapan mu ing sablang uring sakit, dapot ding tau pinaku ra ka king metung a karumal-dumal a krus. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Mayupayang talapanatbus, agyang inyang makapaku ka king krus, malyari mung alupig ding keka manalipusta, dapot pepatawaran mu la. Saupan mu keng mamatawad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Sinubling mebie Ginu, kapamilatan ning binyag gewa mu king anak ning Ibpa, palabungan mu ing kasalpantayanan mi. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king pangasubli nang mebie Kristo. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ding makiketasan a tau, tinggian de at ding kasalukuyan e re pa buring tanggapan ing kekang Anak a mikatawan tau anting kekeng o karelang talapangabus. Ike sana parati mi yang papasyag anting kekeng Ari at Talapagligtas, ya a mabibie at mag-ari manggaman kapilan. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko ay aking alay sa iyo. Nagmula sa'yo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo't paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo at lahat ay tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun, deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang mi king kapigaganakan kang Santa Maria Magdalena, ing keyang mitmung lugud a pamanyamba, tinggap ning kekang anak a Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring sablang santo, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan na nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pabilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako karing kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako karing kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana Atyu ka karin, at pakimasan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan O Ibpa ming malugud, ing sakramentong tinggap mi, katmuan na ke sana king mismung tapat a lugud a pepanatili kang Santa Maria Magdalena, a tutung malapit kang Kristo a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu ing pamanuki king Ginu. Salamat king Dios.